Хабӕрттӕ фӕсарӕнтӕй. Ивгъуыд къуырийы кӕрон Турчы цӕрӕг ирон адӕм Стамбулы сарӕзтой фӕлтӕрты фембӕлд ӕхсӕнад «Аланы». Паддзахады алы кӕрӕттӕй кӕстӕртӕ ӕрхуыдтой сӕ хистӕрты кӕрӕдзийыл бацин кӕнынмӕ. Сӕ фембӕлд та рахуыдтой «Хистӕрты бон», зӕгъгӕ. Уыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Фысымтӕ сын бацӕттӕ кодтой дзаджджын фынгтӕ. Кӕрӕдзийы фембӕлд сын сси ӕцӕг бӕрӕгбонау. Уый тыххӕй нын радзырдта Турчы цӕрӕг ирон адӕмы культурон центр «Аланы» сӕргълӕууӕг Хъуысаты Садриттин. Истамбулы 20 миллионмӕ ӕфсымӕр-ӕфсымӕры ӕхсӕз мӕймӕ иу хатт тыххӕй-фыдӕй фены, зын у Истамбулы цӕрын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ монгаг сты. Мӕ зӕрдиаг бадт фӕкодтой, зӕрдиаг ныхӕстӕ фӕкодтой ӕмӕ йӕдӕй хъӕлдзӕгӕй аздысты. Уымӕй раздӕр та алы хистӕры номыл иугай-иугай уый номыл къулыл ӕрцауындзӕг сахаттӕ скӕнын кодтам ацы бӕрӕгбоны хатыр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыдон слӕвар кодтам. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕндырӕй чи цӕгъды, ахӕм лӕппутӕ нын уыди, уыдон та сын фӕндырӕй фӕцагътой ӕмӕ фӕндыры хъӕры чи ӕрмысыди, уыдон уымӕ байхъуыстой. Кӕстӕртӕм бадзырдтам, ӕмӕ уыдон уым ӕррӕнхъ сты ӕмӕ мах ӕгъдау куыд у, афтӕ сын фӕкад кодтой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ хистӕртӕн.